Tikilluaritsi. Maanna sammisassagut tassaapput qalerallit. Qaleralik avammut tunisassiatut aningaasarsiornitsinni pingaaruteqartut ilagaat. Ukiut kingulliit ingerlanerini Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarnerup annertuallaarnera ajornartorsiortitsisimavoq. Taamaammat Ilulissani kommunalbestyrelsi aalisartullu naalakkersuisunut saaffiginnissuteqarsimapput ikiorneqarnissamik ujartuillutik piujuartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarneq qulakkeerumallugu. Tamanna pillugu matuma ingerlanerani annertunerusumik tusarfigiumaarparput. Siullermilli filmi nunatsinni qalerallit pillugit paasissutissiissut takussuarput. Qaleralik Kalaallit Nunaata imartaani aalisakkat nalinginnaasut ilagaat kangerlunni sioraanilu uumasuusoq. Kitaata sineriaa tamaat Avanersuaq ilanngullugu Tunullu sineriaa Ittoqqortoormiit tikivillugit qaleraleqarfiupput. Qalerallit immap naqqa qitumaartoq iluarinerugaat imaq 200 meteriniit 2000 meterinut itissusilik, minus 1,5-iniit plus 4,5 gradinut kissassusilik. Suffisarfiit ilisimaneqartut tassaapput kitaata sioraani Davidstrædet Tunumilu Danmarksstrædet. Qalerallit ukiukkut suffisarput immami 800 meterimiit 1500 meterimut itissusilimmi, 3-miillu 4,5 gradinut kissassusilimmi. Suaat immap itisuup ikeraniittarput puttallariartorusaartarlutillu innukkiartuutigalutik. Qaleraleqqat immap qaani tukerartarsorineqarput, sarfanillu angallatarineqartarlutik alliartorusaajutigalutik. Tappioraannartunik uumasuaqqanillu inuussuteqartarput. Taamaalineranili ilarpassui maanngaannartarput perlerarlutik aalisakkanillu allanit nerisaallutik. Qalerallit peroriartortarfii pingaarneri tassaapput Store Hellefiskebankip avannamut sinarsua Qeqertarsuullu Tunua. Qalerallit inersimasut amerlanersaat 2 kiloniit 8 kilonut oqimaassuseqarajupput. 12 kilolli qallillugit oqimaassuseqalersinnaallutik. Raajatortuullutillu minnernik aalisagartuumasuupput, soorlu eqalukkat, suluppaagaaqqat ammassallu nerisaralugit. Qaleralik natermiugaluarluni ikersiorluni qaffertarpoq. Tamaanilu angalaartarunarluni nalanani timinili tukisillugu. Qalerallit arriitsumik alliartortarput. Angusallugit kinguaassiorsinnaanngortarput, arfineq-marlunniit arfineq-pingasunik ukioqaleraangamik, taamaalinerminni 50 centimeterinik takissuseqarujullutik. Arnarlugit suffisinnaanngortarput qulingiluaniit aqqanilinnik ukioqaleraangamik 60 centimeterinik takissuseqarlutik. Qaleralik 18-it sinnerlugit ukioqalersinnaavoq, 1 meterilu sinnerlugu takissuseqalersinnaalluni. Kitaata avannaata qaleralii nuuttanngingajattuupput. Qalerallilli ilaat uumanerminni angalaartaqaat. Davidstrædep qaleralii kitaatalu kujataata kangerluisa qaleralii Canadap Islandillu imartaannut anngussinnaasarput. Kalaallit Nunaanni qalerallit pingasunut immikkoortillugit aqutaapput. Kitaata avannaani sinerissap qanittuata qaleraliinut, kitaata sioraata qaleraliinut, Tunullu sioraata qaleraliinut. Siunnersuineq peqassutsimillu naliliisarneq Pinngortitaleriviup isumagisaraa suleqatigalugit NAFU Atlantikup avannaata kitaani qalerallit pillugit suleqatigiiffik aammalu ICES nuna tamat immanik misissuinermi siunnersuisoqatigiiffiat Tunup qaleraliit pillugit suleqatigalugu. 2004-mut tunngatillugu NAFU kitaata avannaata sinerissamut qanittuani, tassa Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani, qaleraleqassutsimik naliliisinnaanngilaq qaleralinniartartunit paasissutissat naammattut pigineqanngimmata. Tulaassanullu nalunaarsuutit amigaataammata. Taamaammat NAFO Kitaata Avannaani 2004-mi pisaassanut tunngasunik siunnersuutissaqanngilaq. NAFO-p Kitaata sioraani tassa Davidstrædemi qaleralinniarneq aalaakkaasutut siuariaateqarfiulaartutullu nalilerpaa. NAFO siunnersuuvoq 2004-mi pisassiissutit maanna pisaasartunit 11.000 tonsinit amerlanerulissanngitsut. Baffinbugtimi aalisarfiit nutaat pillugit NAFO inassuteqarpoq mianersortumik ingerlatittoqarallassasoq, allatut oqaatigalugu pisat 8.000 tonsinit amerlanerussanngitsut. Tunumi peqassutsimut tunngatillugu ICES isumaqarpoq killiliussat isumannaatsut qulaateqqallugit pisaqartoqartartoq. Taamaammat ICES siunnersuivoq aalisarnerup kingunerisaanik qalerallit toqusartut ikilissanneqassasut Tunumilu pisaasartut katillugit 20.000 tonsit sinnersimassanngikkaat. Tamanna 2003-mi siunnersuutigineqartunit 3.000 tonsinik ikileriarneruvoq. 2002-mi pisat naatsorsuutaasigut takuneqarsinnaavoq Upernavimmi Uummannamilu sinerissap qanittuani pisat ikileriarsimagaluartut. Qeqertarsuup Tunuani pisat aalisartut amerlinerisigut amerleriarujussuarsimasut. Naalakkersuisut upernaakkut 2003-mi qalerallit pillugit ataatsimiititaliamik pilersitsipput. Taannalu sinerissap qanittuaniunerusoq akilersinnaanerusumik qaleralinniarsinnaanissaq pillugu siunnersuusiussaaq. Ataatsimiititaliap ilaatigut siunnersuutigaa massakkutut aalisarsinnaanissamut akuersissuteqartarneq ingerlatiinnarneqassasoq. Kisiannili aqutsineq sukannernerusunngorlugu. Ataatsimiititaliaq aamma isumaqarpoq pissusissamisussasoq angallatit angissusaat killilerneqarpat. Qalerallit pillugit ataatsimiititaliap siunnersuutai massakkut aalisarnermut piniarnermullu pisortaqarfimmit misissoqqissaarneqarput, tamatumalu kingorna Naalakkersuisut aalajangissavaat siunnersuutit sorliit piviusunngortinneqassanersut. Bjarne Lyberth, illit Pinngortitaleriffimmi qaleralinnut biologiuvutit. Filmimi tusarparput Pinngortitaleriffimmiit aamma NAFO-miit Nunatta Kitaata Avannaani sinerissap qanittuani peqassuseq pillugu naliliisoqarsinnaasimanngitsoq aalisarnermiit paasissutissat amigaatigineqarneri pissutigalugit. Suunuku paasissutissat amigaatigaasigit? Tassa paasissutissat naatsorsuiniarnermut atugassat 2002-mi immikkut amigaatigisimavagut pisat annertussusaa saniatigut suut piniutit atorneqarsimanersut qassutsit ningittakkalluunniit, sumerpiaq aalisarsimaneq taakkua amigaatigisimavagut. Taava saniatigut aamma soqutigisaraluarparput qanoq aalisartigineq. Taakku pissallugit. Taakku paasissutissat amigaatigisasi pissarsiarineqassappata taava qanoq iliortoqartariaqassava? Tassa misilinneqarnikuugaluarpoq siornatigut aalisartut namminneq aalisarnertik pillugu paasissutissanik tunioraassallugit, kisianni ajoraluartumik unittuupajaarsimavoq. Soorlu assersuutigalugu qanoq aalisartigineq paasisaqarfigissagutsigu immaqa inatsisiliornikkut akuersissutinik tunisinermi piumasaqaatigineqartalissaaq immaqa paasissutissanik aamma tunioraat. Ilulissani kommunalbestyrelse aalisartullu ernumassuteqarput qaleralinniartoqarpallaarnera pillugu. Qeqertarsuup Tunuani qalerallit pillugit qanoq ilisimasaqartigaasi? Tassa nalunngilarput Qeqertarsuup Tunuani sinerissap qanittuani ataatsimik isigalugu aalisagaqatigigaa annertuumik ilanngerneqartartut. Soorlu aamma takuneqarsinnaavoq pisarineqartartut 5 procentinnaa 3,5 kilometer anginerupput. Siornatigut 15, ukiut 15 matuma siornatigut Taakkua 50 procentiusimagaluarput. Kisianni aamma ilimagivarput taakkua aalisagaqatigiit sinerissap qanittuaniittut Davis Strædemi suffisartuninngaanniit takkussuuttarnerat. Taamaakkaluartoq ima ilisimasavut annertutiginngillat imaattoq. Soorlu 2001-imi pisarineqartarpoq 7000 tonsiusimariarlutik. 2002-mi Qeqertarsuup Tunuani 11.000 tonsinngorsimallutik. Taama ilisimasavut annikikkallartigitillugit ernumanarsinnaavoq taamatut aalisarneq. Qalerallit taamatut mikinerulersimaneri qanoq isumaqarpa, qanoq nalilertariaqarpa? Tassa ilumoorpoq sinerissap qanittuani pisarineqartartut milliartuinnarsimapput. Kisianni taamatut massakkutut isikkoqartillugu avataaninngaanniit takkussuuttartut. Sinerissap qanittuani angeqatigiarneri allanngortinneqassappata aalisagaqatigigaat immikkut sunniuteqartussatut takorloorsinnaanngilarput. Kisianni inuiaqatigiit aningaasarsiornerat eqqarsaatigalugu soorlu massakkutut itsillugu aalisakkat tunineqartut angissusaat najoqqutaralugu akilersorneqarput. Taamaammat aalisartut annertunerusumik aalisartariaqassapput, aningaasarsiat taamaatiinnassagunikkit. Taavalu aalisarneq imminut napatissappat imaattoq annikillisariaqarpoq. Tassa immaqa takorloorsinnaallugit aalisartoqarpallaarpat, aalisarneq allatut ajornartumik unitseqqaariarlugu immaqa eqqissisimateriarlugit aatsaat ukiut arlallit qaangiuppata aalisaqqittoqaqqissinnaanerat. Taanna oqaatigaajuk? Tassa aalisarneq imminut akilersinnaassappat soorlu aalisakkat angisuut amerlanerussappata imminut akilersinnaanerussaaq. Aap. Silaannaap kissakkiartornera aamma immap kissakkiartornera maannakkut oqallisaasorujussuusarpoq. Qanoq immap kissakkiartornera qaleraleqassutsimut sunniuteqarsinnaasorivisiuk? Qalerallit inersimasut itisoormiuupput. Immak kissassusaa 0 grader, 5 grader akornanniittoq najorpaat. Kisianni immak itisoortaani immak kissassusaata allanngoriartornera ima arriinnerusutut isikkoqarpoq. Aamma uagut aalisakkanik misissuinitsinni immak piniutitsinni imaattoq kissassutsinnik uuttortaasarpugut. Taakkulu ukiuni kingullerni kissassutit allanngoriartornerani ersittoqanngilaq. Kisianni immap qaatungaani kissassutit allanngoriartussappat planktonit naajartorneri sunnerneqarsinnaavoq, planktonit tappioraarnartut. Qaleraleeqqallu tassani uumasut aamma sunnerneqarnissaat takorloorneqarsinnaavoq. Kisianni ukiuni kingullerni aalisakkat takkussuuttarnerat silaannaq allanngoriartornerani sunnerneqarsimarpasinngillat. Imaanu, tusarparput biologit nunatta kitaata avannaani sinerissap qanittuani aalisarneq pillugu eqqornerusumik siunnersuisinnaanerminnut atatillugu aalisarnermiit paasissutissanik amigaateqartut. Tamanna qanoq iliuuseqarfigaasiuk? Tassa 1987-imiilli nalunaarummi peqarpugut tunisinermi atatillugu paasissutissat assigiinngitsut tunitsivimmi nalunaarutigineqarlutik, immersorneqarlutik, ingerlateqqinneqartut tassa maanga. Taavalu taanna ukiuni kingullerni paasisimavarput ullutsinni imatoorujussuaq naleqqukkunnaarsimasoq. Tamatumalu kingunerisaanik siornaalli aallartissimavugut taanna nalunaarut nularterniarlugu. Taanna suliaq suli ingerlavoq, massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara qaqugu naammassisinnaanersoq. Taassuma saniatigut aamma tunisinermi taakku nalunaarsuutit biologit tungaaninngaanniit oqaatigineqartarput naammanngitsut. Tassanilu kissaatigineqarpoq tassa pisanik allattuiviit angallatinik ataasiakkaanut atorneqalissasut. Tassa lorpavunik ulluinnarni taasakkagut. Tassani allattorneqartarput aalisarfik, qanoruna. Sumiiffilersorlugu, piniutit sunat, qassit, qanorlu sivisutigisumik ningisimanersut, taavalu pisat tamavimmik allattorneqartarlutik. Taavalu tassa angalanerni tamani qassutit ningitsinerit tamavimmik allattorneqartassappat imaluunniit ningittakkat ninginnerat tamarmik allattorneqartassallutik. Tassani tassa soqutiginartuugami biologinik paasissallugu qanoq annertutigisumik atortut atorneqarnersut aalajangersimasumik amerlassusillit pisarinissaannut. Taavalu maannakkumut sinerissap qanittuani aneraarniarnermi, taavalu saattuarniarnermi logbogit eqqunneqarnikuupput. Taavalu pilersaarutinik ilaavoq piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu sinerissap qanittuani qaleralinniarnermi aamma atorneqalersinnaanerat. Taanna qaleralinniarneq immikkuulaarpoq allanut aalisarnermut sanilliullugu, tassa annertoorujussuarmik pingaartumik sikusarallarmat aalisarnerup ila qimussinik ingerlanneqartarama. Taavalu aamma annertoorujussuarmik umiatsiaaqqanik aalisarneq ingerlanneqartarluni. Soorunami ajornartorsiutaassuugut tamakkua pappiiliat umiatsiaaqqamik qimussinik allattuinermik atorneqalissagaluarpata. Taamaalilluni immaqa eqqartortarnerani siunniutipajaarparput angallatit manoqqasumik aqittarfillit aallaqqaammut immaqa tamakkuninnga atuisalissasut. Aamma illuatungaani ima logbogimut tunngatillugu aamma eqqaalaartariaqarpoq tassa logbog nammineq nassiussorneqaraangami uagutsinnut naleqanngillat. Biologinut taakku atugassaat, pisassat tungaatigut siunnersuinermini paasissutissat taakku pisariaqartikkamik. Taavali taamatut atorsinnaassaginikkit. Maanga nassiussuunneqareeraangat pisariaqarpoq qarasaasiamut paasissutissarparujorujussuuvoq tamakku immersuunneqarnissaat. Maannakkumullu misilitakkagut imaappoq sinerissap qanittuani logbog atulernera kingunerisaanik pappialarparujorujussuit pisortaqarfimmut apuussortarput, pisortaqarfiit immikkoortortaqarfiat ilaannut. Taavalu qarasaasianik immiunneqartussaallutik. Aamma taanna sulisunut naleqarpoq. Taamaattumik aamma logbog sinerissap qanittuani qaleralinniarnermi atugaalissagaluarpat aamma aningaasanik allanik sulisoqalernissaq pisariaqassaaq. Fransi, siorna Naalakkersuisut qaleralinniarnermut ataatsimiititaliorput, illillu maani pisortaqarfimmi ataatsimiititaliamut ataqatigiissaarisuuvutit. Ataatsimiititaliaq aqutsisoqarfissinnut innersuussutinik arlalinnik saqqummiussaqarpoq. Innersuussutaannik marlussunnik taasaqarsinnaavit? Assersuutigisinnaavara suliarineqareersut tassaapput Pinngortitalerviup misissuinissaa Upernaviup Avannaani qaleraneqassutsimik. Tassa siulleq taanna innersuussutigineqartoq taavalu aamma Pinngortitalerviuminngaanniit qujanartumik piviusunngortinneqartoq ukiormut nappisussanngorlugu. Aamma taanna piviusunngorsinnaasimavoq EU-mi isumaqatigiissut aallaavigalugu. Taava aamma innersuussut immaqa aappaattut assersuutigisinnaavara innersuussutinik piumasarineqarmat kommunit akisussaaffimmik tunineqarnissaat. Taava taanna aamma massakkut piviusunngortinniarlugu aamma sulissutigivarput. Soorlu qassusersornerup killilersornera. Taanna kommuninut aamma massakkut tunniutassanik ilaavoq. Assersuuteqarsinnaavit aamma allanik ingerlateqqitassanik innersuussutaannik? Tassa pingaarutilerujussuaq tassa taakkunani innersuussutinik ingerlavoq una sinerissap qanittuani qaleralinniarnerup aaqqissuuteqqinnissaa, taanna massakkut ingerlavoq. Suleqatigut avannaaneeqqammerput ukua ISU-mut atugallit pingaartumik taakku oqaloqatigiartorlugit. Taava tassani pingaartumik akilersueqqinnissap ingerlateqqinnissaa misissorpaat. Taava taanna aallaavigalugu aamma qaleralinniarnerup, sinerissap qanittuani qaleralinniarnerup aaqqissuuteqqinnissaa tassa aamma massakkut ingerlallugu aallartipparput. Aaqqissuusseqqinnissaq taannaana oqaaseq atorneqaraangat suna tassani eqqarsaatigineqartarpa? Tassa arlalinnik ajornartorsiuteqarfinnik immaqa taasaqarsinnaavugut, ISU-mi akiligassat uterteqqinneqartannginneri. Tassa aappaattut eqqaasinnaavara assersuutigalugu angallatit naleqqunnerusut. tassunga atorniarneqarput, peqqinnarnerusut inunnut taavalu aamma immaqa annaassiniarnermut, taavalu aamma pisanut, pitsaanerusumik pinnissinnaasut, taakku aamma atorniarneqarput. Qaleralinniarnermut ataatsimiititaliamiit oqaatigineqarpoq Qeqertarsuup Tunuani tunisassiorsinnaaneq annertuallaartoq aammalu aalisakkat allat aalisarniarneqartariaqalersut. Qanoq iliuuseqarsimavisi pisortaqarfissinniit aalisakkat allat aningaasarsiutigineqarsinnaanerit pillugit? Tassa siullermik oqaatigissavara, paasiniaaninni, taavalu aamma ukiut kingulliit ingerlanerani tusartakkagut malillugit siornatigut pissusaasarsimasut qaleraleqarfiusuni tunitsivinnut tassalu qaleralinnik taamaallaat pisiortorneq ukiuni kingullerni unitsinneqarnikuuvoq. Siornakkunnilu aalisakkat allat pisiortorneqalernikuullutik soorlu assersuutigalugu saarulliit suluppaakkat qeeqqallu pisiortorneqalernikuupput Royal Greenland ingerlataani qaleraleqarfiusunik tamanit. Taava nutaanik tassami assersuutigalugu misileraanermut oqassagutta. Taava uagut maani nammineq periarfissaqanngilagut taamatut misileraanissamut aaqqissuussissalluta. Kisianni aningaasaqarnermut inatsit tunngavigalugu ukiut tamaasa annikitsunnguugaluarluni aningaasaliisoqartarpoq misileraanermut atorneqarsinnaasunik. Taavalu aalisartut imaluunniit kommunit suleqatigiillutik pilersaarusiorunik taavalu tassami sukumiisumik pilersaarusioriarlutik maanga pisortaqarfimmi qinnuteqarpata taava periarfissaqarpugut tassani aningaasaqarnermut inatsimmi aningaasaliissutut aqqutigalugit tapiissuteqarnissamut. Taamaammat tassa kommuni aalisartullu sukumiisumik pilersaarusiorlutik qinnuteqartariaqassapput taamatut tapiiffigineqarniarneq. Qeqertarsuup Tunuani annertuallaamik aalisarneq ajornartorsiutigineqarpoq. Decembarimilu Naalakkersuisut Ilulissani kommunalbestyrelsiniit aamma aalisartuniit saaffigineqarpoq piujuartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarneq qulakkeerumallugu ikiorneqarnissamik. Tamanna qanoq iliuuseqarfigaasiuk? Tassa una saaffiginnissut decembarimi pigukku tassa taassuma saaffiginnissut imarisaa immikkuutitaarlugu suliarisimavarput. Siullermik qassutit piffissami atorneqarsinnaanerit taanna allanngortinneqarsimavoq uagut tungitsinninngaanniit. Taavali aamma piffik aalisarfiusinnaasoq qassusersorfiusinnaasoq kimmut killinga atorunnaarsinneqarsimalluni aamma Ilulissarmiut kissaatigisaat malillugu. Taassuma saniatigut piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu Ilulissat Kommuniani nalunaarfigisimavarput qassut atugaanerit pillugit nammineq aalajangersaasinnaasut soorlu ila qassut amerlassusaat killilersorlugit taavalu aalisarnermi piffimmi annikitsumik qaleraattoqannginnissaa pillugu assigiinngitsunik aalajangersaasinnaasut malittarisassani. Taannalu taamatullu tassa malittarisassaliorsinnaasut kommuni ileqqoqqusaa tunngavigalugu. Taannalu tassa kommunimi suliassanngortinneqassooq taavalu naammasseriarpata maanga nassiukkiarpassi Naalakkersuisut atsiorneratigut atuutilersinneqarsinnaavoq. Januaarimi kommuninut angalagatta pulaarsimavagut Paamiut aamma Qaqortoq. Maannakkut takutilaassavarput angalanitsinniit ilanngutassiaq. Tuluit saqqummeqqaartalernut fjernsynikkut. Assorsuaq nuannarisimannginnakku aamma siorna killilersuineq aallartimmat. Soorlu immaqa uagut utoqqasaat qanga pissutsigimmerusussimagaluaratsigit. Kisianni tassa paasinnikkiartornera naapertorlugu paasisaqalerpunga sunaaffa ilumut taamaassinnaasoq. Nuannaaqaanga, paasisaqaqaanga, tassa qujanarsuaq aamma ilissi naapissinnaagassi, tassa uanga utoqqanngulerpunga 78-inik ukioqarlunga. Aamma ilissi immaqa ilisarisarsinnaalerumaarparsinga ajunngikkuma. Qujanarujussuarlu. Kommunini marlunni taakkunani oqaloqatigisitsilluni ataatsimiinnerni peqataasut ajornartorsiutinut qitiusutut toqqakkaminnut ilaatigut ima aaqqiissutissanik siunnersuutissaqarput. Naliliisoqartariaqarpoq qamutilissorluni imaluunniit qoortoorsorluni aallaaniarneq qanoq isigissagipput. Tassani nalunnginnatsigu massakkut qoortoorsorluni aallaaniartarneq Isigineqarpoq neqissaqarniarneq tunngavigalugu piniarnerusoq. Kisianni ullutsinni Kalaallit Nunaat namminiileriartornera saneqqussinnaanngilarput. Tukernerseralooruttaluunniit taama ingerlatinneqarpugut. Taannalu tunngavigalugu avatitsinninngaanniit isigineqarnerput sianigisariaqarparput. Tunisassiagut tunisinnaanngilagut kusanartumik isigineqanngikkutta akigissaartillugit. Sunali Kalaallit Nunaanni nappatigaarput, avataani tunisassiorneq kisianni nappatigaarput. Taamaattumik erseqqissumik qaniliisoqartariaqarpugut, tassani naliliisoqarnissaani suna tunngavigissavarput, isumaqarpugut tunngavigisariaqaripput, avataaninngaanniit isigineqarnerput. Neqissaqarniarneq taanna uninngaviginiaannarnagu. Qooqqooq tuukkartalik atorneqassaaq tassani. Imaappoq taanna qulakkiivillugu tassa tikaagullik pisarisariaannanngorlugu. Siuttorlu taanna ima akisussaaffeqartigissuuvoq aamma ualik tallimat, soorlu oqaatsit arfineq-marluk taarsissooq, tallimat eqqaani tikaagullimmik naammattoorsigini nalerngipajaalerini oqartariaqarsinnaassaaq akisussaaffik tigullugu taanna oqassaaq. Naagga aqagu tikaagullinniaannarumaarpugut, unippugut tassa suneqassanngilaq. Tassa taanna siuttut aamma tassa tassani piumasaqaat taanna pikkorissarnera tassa erseqqissaavigineqassaaq taakkuussasoq. Taavalu aamma taanna siuttoq saniatigut taanna qoortuup tuukkartalik pikkorissarfigisimassavaa. Periarfissallu ukua taasimavagut. Maanga Paamiuninngaanniit tuttunniarfiusuminngaanniit aallaavigalugu Narsaq, Qaqortoq Nanortalimmiillu pilersorneqarsinnaanera misigisimaffigineqassasoq. Tassani suleqatiserineqassallutik KNI pilersuisoq aammali Brugseni piniartullu, piniartut kommunili pisiartullu ataatsimiititaliat, ataatsimiititaliami tassani innuttarisinneqassallutik. Taava taakkua saniatigut ila unioqqutitsilluunniit iliuuserineqartartut eqqarsaatigalugit tassa nalunaaqutaq allallu taakku atortinneqarnerat tunngavigalugit, isumaqarpugut pineqaatissiisarnerat sakkortunerulertariaqartut. Annerusumik akiliisitsinikkut aammali kinguneqartitsinikkut. Taava tassa allassaajunnaarpoq maannakkut, piumasaqaat amerliartuinnartut tunngavigalugit, isumaqarpugut allatut ajornartumik nakkutilliisut amerlanerusut anguniarneqartariaqarput pilersinnissaat, tassa kommuni peqatigalugu, Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit kommunini tamakkua siunissami aaqqissuunneqartariaqartut. Peqatigiiffiliorusuppugut illoqarfitsinni qaammarsaanermik atilimmik. Taava taanna aningaasaqartinniarparput qinnuteqaqattaarnikkut fondinut, suliffeqarfinnut assigiinngitsunut qinnuteqaqattaarneq. Taava tassani takorloorparput qaammarsaarusulluta aasaanerani asimi ilinniarneq meeqqat inuusuttullu asiliartillugit, soorlu assersuutigalugu sapaatip akunnerani 14-it asimi ilinniarteqqujoorlugit. Tassani angajoqqaat piumasut ilaasinnaallutik piumassusillit. Taava qaaqqusisinnaallutalu aamma saniatigut piniartut, aalisartut, arlaat iluatsinneqarsinnaagunik biologit immaqaluunniit arlaat peqataatinneqarlutik. Taamatukkanik ittumik immaqa aallartitseqarsinnaasoq ila. Neriniartarfiit assigiinngitsut immaqa misissorneqartarlutik. Taava nunatta pigisaani atorluaasut, kusanartumik takutitsisut, tamakku aamma kajumissaasarneqartarlutik. Taava imannak isigigatsigit, nerisassanik pingaartitsigutta, taava aamma uumassusillit ataqqissavarput. Taava aamma uumassusillit ataqqigutsigit, taassuma kingunerissavaa piujuartitsinissamut pingaartitsineq. Qaqortoq Kommuniani pilersinneqartariaqarpoq, tulukkap tunniussassaa pappiap sunaasimagaluarnerpoq atseerpassuk pilersinniarsarissavarput. Taava pilersippassuit kommunalbestyrelsip akuerippagit suleqatigiissitanik pilersitsissapput. Suleqatigiissitat taakkua iluttaqassapput peqatigiiffiit piujuartitsinissamut tunngasumik attuumasinnaasut maani Qaqortumi immaqa aamma nunaqarfittagut ilanngussinnaavagut. Taassuma aterissavaa piujuartitsineq. Qaqortoq Kommuniata iluani, Qaqortup Kommuniata pisussaassaaq soqutigisaqaqatigiit assigiinngitsut aammalu ilisimasanik pigisaqartut assigiinngitsut katersorlugit suliassinneqassasut maannakkut ukiuni aggersuni naleqqussarnissanut piareersimanissaq pillugu, siullermik tassa piareersimanissaq, allanngoriartornernut piareersimanissaq, tassani piareersimasussaapput tassa innuttaasut tamarmik. Susassaqaqatigiinnitsinni. Soorlu oqaatsit immaqa qassitit qaqinngitsoortarpugut, oqallisaapput, immaqa susassaqaqatigiittugaluartut arlaat oqarfigissagaluarparput. Uuma qaqinngitsukkit taakku qaqikkiartulaakkit. Taava immitsinnut susassaqaqatigiinnittugut aamma immitsinnut ikeqatigiinnittugut. Uumasunut aamma illersuineq tassani. Imaluunniit qanoq pisuussutinik uumassusilinnik atorluaannarneq aamma kinguneqartussaammat. Taavalu aamma immaqa assersuussinnaavugut aamma immaqa qilaqarfinni qassisarfigeqqusaanngitsuni. Immaqa uagut piniarteqaterput naammattoorparput. Taava immaqa oqarfigisinnaavarput inerteqqitagut taanna tassani qassertoqassagiga. Immaqa taamaalilluta immitsinnut akisussaaffeqatigiinnikkut iluatsitseqarsinnaavoq tassa. Oqaloqatigiissitsilluni ataatsimiinnerni naliliisoqarmat peqataasut ilaat ima oqarput. Sukkasoorujussuarmik ingerlasimavoq. Ima piffimmi tassani ulloq ataaseq tusarniaanummi pissarsiat annertoorujussuusimapput. Ulluinnarni oqaluuserineq ajukkagut assersuutigalugu pinialuttartut susassaqaqatigiit aalisartut. Ulluinnarni immitsinnut oqaluukkaangatta soorlu isumaqatiginninniarnermut akerleriikkuuttartut pissuseqarnikuullutik. Massakkut tulukkami aggertitaanitsinni pissuseq taanna allanngorsimavoq. Immitsinnut suleqatigiingaaratta. Taavali aamma maluginiarakku soorlu pinialuttartut piniartullu. Soorlu oqaatigereerpara aatsaat taama immaqa immitsinnut qanitsigaluta nuannersimalluni ulluinnarni atikkagut eqqartorpagut paaseqatigiiffiusumik. Tamannalu assorsuaq uatsinnut peqataasut oqiliallannarpoq, siornatigut imaattaaratta sumi ataatsimiinnermi soorlumi anneriniuttoqartartoq. Allaat oqartoqartartoq uagut, uagut ima amerlanerit pissuugut. Kisianni ullumikkut maaniinnitsinni paasinarpoq. Tamatta ajuffigeqatigiilluta manna ataatsimiiffigisarput maqqimassavarput. Tamanna assorsuaq uagut nuannaarutigaarput. Taamatullu ataatsimiinneq manna oqarta immaqa kommuni qaaqqusilusuliullugu ukiut annigerpat ataatsimiissimanermut maani eqqartukkagut sumut killissimaneri eqqaaneqaqqikkulik. Ullutsinni maannakkut raatiukkut allakkullu tigukkuarpoq. Uumasut eqqissisimatitsineqatigiit qanoq naatsumik akileriikkaluttuinnartiginerat uagutsinnut tapertaralugu piniartartunut piniartunullu qanoq iliuutsinik sunniuteqarsinnaatigineranut oqaaseqallattaarpoq. Taava tamakkua tusaallugu soorunami illuatungilerusunneqartaraluaqaat. Nalunagumi uagut nuannariinnarlugu alittoqaraangatta atorfissaqartitannguagut taakku piniartarpagut. Aammalu aatsaat atorfissaqartikkaangatsigit piniartarpagut. Meerartagut, meerartatsinnut qaammarsaaneq annertunerusut tamatta oqariartuutigigatsigit ullut ingerlaneranni. Taava maani isummat anninneqartut neriuppunga aamma politikeritta tusarluarsimassagaat. Isummersoqatigiinnerput naammassisaqarusunnermik aamma kinguneqarpoq. Aamma politikeritut uanga taanna malugivara, soorlu ajornannginnerulersoq, isummat taama ersaritsigisut taama sumunnarusunnersut soorlu siunertaq imaattup ila nunarsuup manna aamma inuuffigisarput innarlinngikkaluarlugu taava ingerlaqqissisinnaanerput aamma periarfissaqartoq. Tassa ilisimassutsip taanna oqariartuutigigaa malugisinnaavara. Pisuussutinik uumassusilinnik uagut immaqa piniagaqartugut atuinerpaavugut. Aammalu pigisartugut maani illoqarfimmi ajornanngippat pissaqartinniartuusimallugit. Taamaattumik suliaq maani peqataaffigisarput aammalu ukiuni siuliini Nerriviit qanoq qaqinneqartariarsimasut aatsaat ukiuni qunani pisoqaassuseqarpajaartoq kiisami tulukkat pilerneratut pimoorullugu aallartinneqarpoq. Killilersuineq ullumi aatsaat pinngilaq. Landsrådeqarallarmat qanga pisimavoq. Aamma ullumi pisariaqarpoq aamma siunissami. Taamaammat killilersuineq qanorluunniit akerliutigigaluaritsigit. Pisuussuseq uummassutit illersorniassagitsigit aammalu uagut kinguaassagullu pissaqartinniassagitsigit allatut ajornaqaaq. Killilersuineq qanorluunniit akerliutigigaluaritsigit arlaannik nukukkiartulersunik peqataasariaqarpugut killilersuineq ingerlasoqataalluta. Tulukkap tikeraarnerata naggataani kommunalbestyrelsimi ilaasortat marluk aaqqissuussinerit ima oqaaseqarfigaat. Tassa Tuluga maani nissaat tassa kommunip tungaaninngaanniit pisariaqartutut isigisimavarput. Tassa siullermik ulluinnarni uagut kommunalbestyrelsimi suliniartarnitsinni peqatigiiffiit ataasiakkaat taakkua oqariartuutaat aallaavigalugit sulisarpugut. Taavalu aamma taakkua kissaataat malillugit sulisarluta. Kisianni tassa illuatungaani maannakkut periarfissinneqarpugut ataatsimoorluta assigiinngitsunik eqqartueqatigiinneq aammali siunnersueqatigiinneq aallaavigalugu ingerlasinnaanissatsinnik periarfissaqarluta. Taassuma tassa kingunerissavaa aamma sanngiissitigut pivallaarnagit kisiannili nukittoqqutit aallaavigalugit sulinissami oqallinnerit ingerlassinnaasimagatsigu. Taamaakkami aamma uanga nammineq nalilerpara taamatut aaqqissuussineq pitsarujussuusimasoq. Aammali suleriaqqinnissaanut assigiinngitsutigut nukissanik tunisivoq. Tulukkap taamatut piujuartitsinissamut siunertaqarluni paasititsiniarusulluni maani sulisimanera assorujussuaq ataatsimut isigalugu ima pissarsiffiulluarsimavoq aamma soqutiginartumik aaqqissugaanera ima pissarsiffiulluarsimavoq. Tassa taamatut aaqqissorsimagassiuk siullermik tassa kommunalbestyrelsi naapiseriarlugit oqallitsissimavasi ilisimasassanillu oqaloqatigiarfigalugit. Uanga isumaqarpunga isimmat imaaliallaannaq naammassineqarsinnaanngitsut kisianni oqallinnikkut ineriartuaartitsisinnaasugut. Tamannali aamma ulluni taakkunani pisuni aqaguani taava innuttaasut ataatsimiisinneqarput taavalu aamma taanna imaat caféeqartitsilluni puilasumi eqiteritsitsilluni inunnik oqallitsitsineq assorujorujussuaq pissarsiffiupput taakkua oqallinnikkut ineriartuaarneq paasinnikkiartuaarnerlu pisarmat. Qaammammi tulliuttumi paasititsiniarluta angalaqqissaagut. Ornitassagut tassaapput Ilulissat aamma Qeqertarsuaq. Kommunit taakku marluk innuttaasut naapeqatigiinnissaannut qilanaarpugut. Internettikkut nittartagaatitsinni qalerallit pillugit annerusumik paasisaqarsinnaavutit uani nanoq.gl tulugaq aamma Pinngortitaleriviup nittartagaataani natur.gl. Aallakaatitsineq tulleq pissaaq aprilimi taamanikkut sammineqassallutik saarulliit. Inuulluarisi.